Тикканлар да муъминлер бола, межитге юрюйгенлер де муъминлер бола, муъминлер де бола. Къыямат гюню оьзлер тикген межитни гелтирип, Аллагьу Таала магьшарны майданына, Сират кёпюрню къырыйына, шондан межитлерден Аллагьу Таала пароходлар да этип, денгизни бир янындан бир янына, денгизни бир янындан бир янына пароходгъа минип оьтегенде йимик, шу муъминлер шу оьзлер тикген, оьзлер тикген юрюген межитлерине гирип, шу затына гирип, пароходлагъа гирип, Сират кёпюрден жагьаннемни бир къырыйындан бир къырыйына чыгъар. Бир женнетге барып болмай, жагьаннемден оьтмесе, оьтюп гетер деп айта. О саялы баракаллагьу ли Драбис Мугьаммадгъа шу межит этген саялы, من بنى مسجدا بنى الله بيتا في الجنة أو قصرا في الجنة деп айта. Ким межит тиксе, гиччи буса да, о гиччи межит бола бир, не чакъы гиччи буса да деп айта, бир гёгюрчюнню уясы чакъы межит этсе де, Аллагьу Таала женнетде къала тигер о гишиге деп айта. О саялы ахыратда бай этеген де межит, тикгенлени де бай эте, юрюгенлени де бай эте. Юрюгенлер де межитлеге, беш де намазгъа, жамаатгъа юрюгенлер, ёлда барамысан, межитде даим болуп болмайсан, ёлда барагъанда токътап, барып гирип межитде жамаат къылсалар, жамаат къылгъанлар да сиратдан яшмынны йимик оьте деп айта. О саялы межитни тикгенни саялы баракалла беребиз бу Мугьаммадгъа, Расулну уланына, анасы да яхшы адам эди Расулну. Мен ишлейген заманда бара бола эди гёрмеге. Бу Расулгъа да, Сакинатгъа да Аллагь рази болсун, булай уланына тарбия берген. Бу уланына булай уллу дюньяны этеген заманда ахыратны унутмагъаны яхшы. Биревлер дюньяны эте де, артындан да ахыратны унутуп къала. Ахырат къырыйына межит этип, олагъа закатын чыгъарайым деп айтып, бугъар бир мени артымдан бир мадраса къалсын, межит къалсын, бир яхшы зат къалсын деп айтып, адамлагъа пайдалы зат къоймакъдан, шондан хантав болуп къала да, шонда ахыратда оьзюне этген, дюньягъа этген ниъматы ахыратда зараллы болуп чыгъа. Шулай къырыйына дюньясына этген заманда ахыратына да ойлашмакълыгъы яхшы. Аллагь рази болсун, я Аллагь, баракалла бугъар. Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Булай гиччисин этген дагъы энни уллуларына ишлемеге Аллагь бугъар савлукъ берсин, я Аллагь. Баракалла болсун ата-анасына, бу булай юрегине иман салгъан, тарбия бермеге, Аллагь межит берген. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Сол янында малайиклер бар, яман затны язып турагъан. Булар ишлеп тура. Инсан яшагъан чакъы, ахырынчы тынысы чыкъгъан заманда бары китаплар бегиле. Дагъы огъар яхшылыкъ язылмай. Тек бу оьзю этген зат язылмай, тек уьч затдан къайры зат. Не зат уьч затдан? Бириси, шолардан валадун салигь, яхшы баласы къалса, намаз къылагъан, ораза тутагъан, намазын, гьажгъа барагъан, дин этеген авлетин къалдырма герек. Авлетине тарбия берме герек. Оьзюнден сонг яшлары, яшларыны яшлары дин этеген кюйде, межитлеге юрюйген кюйде, имамлагъа тынглайгъан кюйде бир яшлар этме герек. Биринчи валадун салигь. Ши валадун салигь, яхшы баласы къалса, масала, гьали бугюн Расулну уланы Мугьаммад межитде намаз къыла, шу да яхшы, алгьамдулиллагь, бу яхшылардан санала. Шулай болмакъ бир. Экинчиси де илмун юнтафаъу бигьи, оьзюнден сонг илму къойгъан буса, адамлар пайдаланагъан. Илму охутгъан буса, яйгъан буса. Уьчюнчюсю де шулай межит тикген буса. Гьали бу межит тиксе де, яда кёпюр тиксе де, яда къую къазып сув гелтирсе де адамлагъа, сув тартса да, не этсе де адамлагъа пайдалы, оьзю оьлген сонг халкъ пайдаланып турагъан затны этген буса, шо да оьлюге пайдалы бола. Шулар шулай затны этген заманда гесилмей адамны. Ахырына оьзю сав йимик ишлеп турагъанда йимик, ибадат этип турагъанда йимик, къабурундан нур булакълар агъып тура шону. Масала, савунда гьар ким оьзю къыл эте, гиши айтгъан булан зат ёкъ. Гьар ким оьзю билме герек. Оьзюн ким яратгъан, кимни алдына барып токътай, кимге къуллукъ эте, шону билмеге герек. Масала, гьар ким гьазир болмагъа герек. Бу Мугьаммат учун ахырат булакъдадыр бу. Яхшы болсун, Аллагь рази болсун.